Хайдағ даа туста пос чирі ӱчӱн турыс полчатхан матырлар поладыр. Чир-суғ арачылағҷызы пу аарлығ атха полғаны ла туруспинча. Тиктең нимес андағ матырлардаңар чонда сарыннар, кип-чоохтар, алыптығ нымахтар халча. Пурунғыдаң ала пістің пай истіг чирібіс ӱчӱн турысхан матырлар чонның улуғлазында, аарлазында полып, олардаңар кӧп алыптығ нымахтар салыл парған. Кічіҷек палалар хаҷан алай чоохтасха кіріп, олар хайдағ ниме ӱгренерге киректір. Кізілер кӧп пастап, пабаларын, іҷелерін кӧрчелер, хайди олар чуртапчалар. Олар тӧӧй пол полчалар, но олар пірсі, а ікінҷізі, кибір хоостыра, піліс хоостыра, ниме, литература хоостыра, олар ӱгренчелер пасха образецтер алза, а олар ниме, как раз матырлар. Хайдағ чонның, ниме, мындыр кӧзідіг полбаза, матыр кізі, ол чон позын ниме салбас хаҷан даа. А ол чонда пастында поларға кирек мындағ, как раз кӧзідімге алған алыптар, турыстығ кізілер. Полған чонның, кӧрзе, прай тархын хоостыра, Азияны алза, Европаны, Американы, Африканы алза, ниме, ол кізілерді хаҷан даа, ну, пӧзік, оларны пӧзік паалаланар. Аннаңар кізі чох полза, кізі табырах позының чирін читір салча, позының сағызын, ниме, хурматхазын, позының кибірі прай тастал парча. Аның ӱчӱн кізілерге кирек, кем ол тутча, хайраллапча. А оларға ол пу нимеге кӧзік кирек. Чонның сағызында халған алып матырларыбыстаңар ідӧк кип-чоохтар, тахпахтар салылған. Кӧзідімге, алыптарның аразында килкім хая осхас хархайчатхан ома Иренек пик полар. Аның матыр омазы сағамғы даа чайаачыларның чӱреен тибіретче. Чир-суубыс ӱчӱн турысхан матырларның аразында ноға алып Иренек пик андағ улуғласнаң тузаланча? Ну, пістің полған тӧрт мындағ улус, хайди пілчезер, я, андағ полған пістің Алтырский, Алтасарский, Изерский, Туба улузы. Вот, Алтыр, Алтынзах, Исарх, я. Олар, ол ох туза, пістің 17 векте, ну, кӧрчеңнер, кемнің холында поларға. Пірее пістің чоныбыс 17 век пастағы чылларында ох, ниме, орыс ханға кірібіскеннер и полысханнар олар, ниме, там, прай саринаң. А ікінҷілері Алтын ханның холға кіргеннер, олар полысханнар. Ӱзінҷілері, ниме, джунгарлар, ойраттар. Тӧртінҷілері хыдат саринзар кӧрҷеңнер, оларны, ниме, холында поларға тіп. А ирне килгенде, ол прай чонны піріктірібіскен. Прай пір оңдайлығ, ниме, пір сағыстығ. Пістің же, ниме, полғаннар, ниме, хураллар, не, чин, хаҷан прай матырлар чыылысханда. И ирнең теен: чох, піс пір оңдайлығ поларға кирекпіс. Пір, ну, общая позиция ползын же. И, ниме, пол парча, ноға пістің, ну, ол пістің ӱренібісті ле, аның ады пір кӧдірілче. 100 чыл мының алнында аннаң ары пасхан тоғыс Николай Николаевич Казьмин, Иркутсктағы историк. Ол матап пӧзік пааланча, человек неукротимой энергии, человек неуёмной, ниме же, воли, силы, который более 20 лет объединил все, ниме, хакасские земли под своим началом. И піди алза, ол аның тузында, аның алнында одырҷаңнар пасха, ниме, чоннар же. А ирнек килгенде, ол прай матырлар піріктіріп, пастаан, ниме, чиңістер аларға одырарға же. И тибіргі чыл, ниме, пеер пірдее, ну, пасха чон кір полбаҷаң. Ол же кӧріңер, ниме. Сибирьде, піди алза, Уралдаң сығара Тихий океанға читіре, ну, Чукотка ла мында улуғ чаа полған. А и улуғ армиялар хайда полҷаң, прай, ниме, городтардаң. Піріктіре Москваны киліп, ирнек олар, ниме, чол пирбеен пеер. Пеер постпаан. И піди ідӧк Бахрушин Сергей Владимирович пасхан, улуғ историк, совет тузындағы Николай Николаевич Казьмин пасхан. Кӧріңер, че Сибирьде пірдее андағ паза полбаан политик, турыстығ кізі, кем Москванаң договор ит салған. тиң-тиңге. А, ниме, турецкий султан, шведский король, ниме, а мында ол килген и, ну, пасхан иренек. И хаҷан ічкі армия турысхан, турған, удур-тӧдір Москванаң килгеннер кізілер, тееннер. Че, давайте прекращать, че, ниме, в Москве подписали всё на условиях Чиринак. И всё, ниме, и 20 чыл азыра ол договор таки халған. А соонаң, ниме, 1703 чылда хаҷан Джунгария Монголияда, ниме, оттырып, и Казахстан чиріне парып. Анда даа, ниме, пеер кіріп сыхханнар уже, ниме, хыдаттар. Туваны ал полғаннар, Абаканнар читкеннер. Вот, и мында, ниме, Россия. Олар, ниме, договор итіп, уже анаң соонаң пістің чирібісті ӱлестірібіскеннер. И вот иренек соонаң андағ, ну, турыстығ пістің лидер полбаан паза. Чағынғы тустарзар айланза, нинҷе чаалазығлар полған хайран чирібісте. Гражданскай чаадағы матырларыбысты ам даа чахсы пілбинчебіс. Оларның аттарын чоныбысха айландырарға кирек. Илбек Адалығ чаада чізе, нинҷе кӧп оол-хыстарыбыс Совет Союзын арачылирға кӧдірілген, матыр хылиин кӧзіткен. Оларның кӧбізі махачы чааласхан ӱчӱн улуғ сыйыхтарға турысхан. Чоныбыстың ікі оолғы тізең Совет Союзының Матыры аарластығ ат алған. Хайдағ матырланыс кирек чааҷы кізее ол туста махачыларның аразында иң махачы поларға. Илбек Ада чаанаң кӧзідімге алып, пір матырның махачы киректерін сағысха кирче Леонид Романович Кызласовтың адынаң республикадағы музейнің учёный хатчызы Игорь Таштандинов. Ол Михаил Ивановичтің примерінде ол кем полған? Ӱгретчі, пастап тадар оол полған, аалда тӧреен, ӧскен. Андағ кізілер кӧп, я, піс пілчебіс, и ам кӧп. Че ол особый тус, хаҷан чаа пасталған, и чаа прай пістің чоныбыс, прай страна кӧдірген, я. Ол туста декабрь айда пістің Ағбанда 309-я стрелковая, я, дивизияны тӧстелгеннер. Ол соонаң 309-я Пирятинская дивизия. И аны армиязар призывать полғаннар, и ол дивизиязар кірген 955 полктың, стрелковый полктың. 42 чылда ол дивизия фронтсар парған. Чааласхан олар Воронежский фронтта, анаң Украинада. 43 чылда пістің армия Украинаны освобождать полған. Сентябрь айда советская армия Днепр суғны форсировать полған. Чебодаев Михаил Иванович ол туста разведчик полған. Аннаңар пастағы ол разведка Днепрны форсировать полған. Да, плацдарм ал полғаннар. Чебодаев Михаил Иванович ол пастағы плацдармда бойда анда рукопашный полған. Ол рукопашный бойда 14 фашисттерні ӧдір салған. Немецкий пулемётті уничтожить полған, я. И ол бойдаңар, ол Днепр форсировать полғаннаңар, ағаа октябрь айда 23 числода ол указ Президиума Верховного Совета Советского Союза, ағаа вот ол званиені пиргеннер, Герой Советского Союза. Соонаң Михаил Чебодаев Белоруссияда чааласхан, анаң Прибалтиканы азымахчылардаң позытхан. Литвадағы кічіг город ӱчӱн чаалазығда матырыбыс тынын пир салған. Пылтыр мағаа талаан тӱскен 130 городта пол килерге, хайда, хайди тіпчебіс піс, Миша чаа, ниме, халғанҷы чаада полып, анда халғанҷы кӱннері анда ирткеннер, ол город арачылап, 25 февральда, ниме, ал анда, хайди тирге, харбазып, матыр позының тынын пир салған. Аннаңар анда парғанда, Валентина Ивановна Тодышеванаң хада анда улуғ делегация полған, пістің Абрек Васильевич полған. Анда кӧргенде, я, Город ортызында, хап ортас кодыс город ортызында, улуғ нимес город, че хайдар иптіг, мындағ осхас парк пар. Анаң кірзең, анда пылтыр хаҷан даа полған пу пістің Илбек Чаада тыннарын артыс салған, чуртастарын пир салған, ниме, чааҷыларның паркы пар анда. Итсе дее, піди кӧні чоохтаза, ол тың на иптіліг нимес. А піди кірзең, анда прай, ниме, пазылых пістің геройларға, я, а пу сар киндік, ниме, костёл на, часовня турча. А пу саринда, ниме, чатча анда хумартхы тас, анда пазыл парған ефрейтор Михаил Иванович Бадаев. Кічігдең ох сығарып, ӧсчеткенде, школада ӱгренчеткенде, пу атты удаа адаҷаңнар минің ууҷам Фёкла Дмитриевна Баласова, Чебодаева, паза аның канка чеҷең Агафья Владимировна, ниме, Чебодаева чізе. Анаң 9 майға алдында таң хызыл нымырхат, таң хайдағ ниме, ниме итчелер. Айран арағазын піди сектіп, анда одырып одырчалар килең. А мин анда олардың аразында, ниме, суғ содырға полысчам, анаң тіпчелер, че, тіпчелер, ниме, 9 май чізе ӱлӱкӱн ит салдылар, ам хайди даа иди, а пістің хайдағ ӱлӱкӱн, ниме, хайди улуғ оолларыбыс, тун оолларыбыс чаадаң айланмааннар. Аннаңар мин пу синге читіре сағынам, хайди ол чирзер чит пар килерге. Килзебіс, 3 число июньда килзебіс, аның хыринда свеча турча, розалар турча, искен полбастар ба за, ниме, делегация килче. Аның хыринда, анаң кибірлі прай Валентина Ивановна, ирбен отты тамызып, тамахтаң азырап, аны адап, хығырып, ходын чізе, чахайахтар салғабыс анда, ниме, свеча турғысхабыс идӧк. Аннаңар мин сағынғанда, піди кӧргенде, кодыс городта олаңай чон, хайзы олаңай тоғынча, политиканаң айғаспинча, уғаа аарластаң адапчалар пістің совет чааҷыларын. Хаҷан даа ол чатчатхан парктың хости улица, улица Чебодаева полтыр. Анаң пу алызығлар полып, ол улица Чебодаевада ам мэрия турча. А ам алызығлар полып, ол улица иди адалбинча. Ағаа хоза, че мин кӧргенде, школада тоғазығда полғабыс, анаң тіпчелер, піс 9 майда школадағы, андағы, ниме, ӱгретчі, директор, піс 9 майда хаҷан даа чӧрчебіс школаның хада андар, ниме, чахайахтар саларға, алғыс пирерге пістің, ниме, совет чааҷыларға. Аннаңар кізі чӱреенде истіг пол парғанын сағынчазың. Че чонның сағызында, мин сағынчам, пістің матырлар хаҷанға даа халғаннар. Анаң банкет полған анда, піди, оларның анда пасха ӱлӱкӱн полған, День города. Анаң прай чахсы тонан салғаннар, олар Евросоюзтағы кізілер сала пасхарах тудынчалар. А мин, ниме, школаның, ниме, кемнің, Нина Бжаның внугы Игорь, Игорь Михайлович, ол ӱгретчі полып тоғынча Киндірліг пилтіріндегі школа. Ам школа Чебодаевтің адын алып алды. Асхыстағы школа Чебодаевтің. Ам Киндірліг пилтірінде 2 чыл мының алнында ідӧк Чебодаевтің адын пістің чон чӧріп алды. Ам идӧк школа адапча. Ол мындағ улуғ нимес клип ит пирген. Анаң мин тіпчем, ам сағынчам, мин пеер пу чоохты чоохтабаанда, пу клипті кӧзітпеенде, хайдағ кізілер ӧрінчелер, хайдағ кізілер пісті улуғ аалҷы итіп ниме итчелер, город кӱнін таныхтапчалар, я, ол, анаң мин тіпчем, мин кӧзіт пирерге итчем пу клипті, кино кӧзіт пирерге итчем, хайда тӧреен, ӧскен пістің, ниме, матыр оол, хайзы, тіпчем, ниме, хайзы 19 частығ, 20 частығда мында, сірернің городта арачылап чадыбысхан. Ниме, сымзырых, клипті кӧзідібіскем, анаң, ниме, хайди даа сымзырых прай пол парғаннары, анзы даа чахсы. Мин сағынчам, олар анда 30-40 частығ, хайди тирге, бизнесменнер, унағы нимедегі, хайдаң пілчелер. Чаа ырап па, мының мындар ырап чатса, ол чааҷыларның аттары, хайди тирге, ундутчатханға тӧӧй. Че піс оларны ундубазыбыс, піс оларны сағын чӧрзебіс, олар хаҷан даа пістің чирде, хайди тирге, тіпчелер, тигірдең дее хайраллирлар. Михаил Иванович Чебодаевтің адын хумартхылап, аның адынаң орамалар адал парған. Асхыстағы паза Кендірлік пилтіріндегі школалар аның адын турыстығ ал чӧрчелер. Пістің чон ол чаада араласхан полған на чааҷының адын сағыста халзын тіп харасча. Оларға аал, городтарда хумартхы тастар турғызылча. Совет Союзы тузындағы кизек чаалазығларда даа пістің чонның ооллары махачы тудынғаннар. Оларның аттары ундулбинча. Танығлығ кӱннерде хумартхы тас хыринда чыылығ иртіріп, оларны сағысха кирчебіс. Школада, ну, мин тоосхам 78 чылда Бондаревская школа. Піс Малахандағы школа тіпчебіс. И анда піс ӱгренчегенде пістің преподаватель полған, чааласхан, фронтовиктер. И пірер олар піске тіп турғаннар: «Сірер хатығ кӧрбеезер, ниик чуртап алғазар, сірернің толкы сыхпас», — тіп. Мин хылығым андағ, мин пірер тіп турғам, тоғыра чоохтап турғам. Піс ол туста чуртаан полза, піс сірер ох чіли чаалазар. Піс тоже чазын мин чаалаза чыхсабыс. Аннаңар сірер ол туста чуртаазар, а піс пу туста чуртапчабыс. Аның хыҷырағы кізіні чарабас чииттердең. Аның чуртас киліс парған, что меге андағ чирде поларға киліс. Чииллерге тура чолҷа парчазың син, пазыңны тӱзірбин, позыңның чолынҷа. Хыринҷа парчачылар, ӱніңні алызы, сині тохтатчалар, че аны испинче иртчеткен тус. Синің чолыңны Худай холына кӧріп турзын, хайраллап сині. Кӱн сузары прай чирде синің чолыңны чарытсын. Ол чиит палаларнаң хада Афганистанда кӧргем. Олар тоже мағат чааласханнар. Постарының тоғызын иттірген олар. И хомайлап оларды чоохтап полбас. Сағамғы Россияның даа нат архынында чир-суун арачылапчатхан матырлар пар. Кӧзідімге, Чечен чирінде полған хазыр чаада Грозный городтың ортызында чааласчадып, арғыстарын арачылап, гвардияның улуғ лейтенанты Игорь Ахпашев чиит чуртазын пир салған. Ағаа Россияның матыры аарластығ ат пирілген. Игорь Николаевичтің махачы киреен чарыт пирче Ағбандағы пастағы ортымах школаның ӱгренҷізі Тимир Майнагашев. Игорь Николаевич Ахпашев Асхыс аалда 69 чылда тӧреен. Ол кічігдең сығара военный полар тіп чоохтаҷаң. Ағбанда пастағы школада ӱгренген. Школа соонаң Казанской танковый училищезе кірген. Училище хызыл диплом тоосхан. Соонаң городта Юрка военный служить полған. Чечнязар ол улуғ лейтенант аттығ парған. 13 январьда 95 чылда Грозный городта боевиктер правительство туразын алғаннар, аларны пастап танктар штурмовать полғаннар. Игорь Ахпашев 10 огневой точка чох иткен. Игорь Ахпашев пасхаларының чуртазын ал халған, позының танкының огневой точка кӧні ойлатхан. Танк чачыра парған. Россия президентінің указы хоостыра улуғ лейтенант Игорь Ахпашевке Россияның Геройы ат пирілген. Игорь Ахпашевке 26 час полған. Игорь Николаевич Ахпашев пу Ағбандағы пастағы школаны тоосхан. Чыл сай мында Россия матырына чарыдылған тоғазығлар иртче. Ол тоғазығларда пістің чонның сын матырын сағысха киріп, чиит тӧлнің чир-суuna хынар, турызар сағызын тыытчалар, тіп ӱлесче піснең хакас тілі паза литература ӱгретчізі Ирина Николаевна Боргоякова. Пу саннарда піс кӧрчебіс, мында Игорь Николаевич сигізінҷі класста ӱгренче, класстаң хада сорын салған. Мынзында кӧрчебіс, Игорь Николаевич 10 класста ӱгренче, аның устағҷызы Назаров Виктор Николаевич полтыр. А мында алты класста ӱгренчеткенде, тӧреен кӱнінде сорынған сомнар. Анаң андар алдыра кӧрчебіс, хаҷан ол армия тартылғанда, мында ол присяга алча. Ол ӱгренген танковый училищеде, вот андағы сомнар кӧріп аларға чарир. Мында кӧрчебіс, ӱзінҷі курста ӱгренчеткен, а мында хаҷан выпускнойда построениеде кӧрчебіс. А пу сомда кӧрчебіс, хаҷан Игорь Николаевич Чечня парар алнында позының арғыстарынаң хада сомда сорын салған. А мында кӧрчебіс, мында Игорь Николаевич Ахпашевтің пабазы Николай Гаврилович школаза киліп, олғаннарның алнында чоох тутхан. Пістің школада Россия Геройына Игорь Николаевич Ахпашевке чарыдылған неделя чыл сай иртірілче. 13 январьдаң 20 январьға читіре. А ниме иртірілче школада? Вахта, ікінҷі хатылда вахта памяти иртірілче. Школаның библиотеказында иділче выставка геройға. Паза ікінҷі хатылда коридорда пар стенд чарыдылған Игорь Николаевичке. Пу школа музейінде стенд пар ох чарыдылған Игорь Николаевичке. Паза иртірілче пастағы класстаң 11 классха читіре классный частар чарыдылған Россия геройларына. Паза ачых классный час иртірілче республиканскай паза городской ДОСААФ-тың устағҷыларынаң хада, паза Центр детского творчествоның устағҷызынаң паза методизінең хада. Иртірілче чайаачы тоғыстар олғаннарның аразында. Иң артых тоғыстары пістің школаның газетазында сығарылча. Школаның газетазы адалча «Хаҷан даа пастағы». Иртірілче ідӧк республиканскай мылтыхтаң атчаң турнир, чарыдылған Игорь Николаевич Ахпашевке. Паза чыл сай школанаң чӧрчелер Подсининский мемориальный кладбищезер алдыра, чарыдылған Игорь Ахпашевха. Мин сағынчам, пу тоғыстар иртірілче школанаң, аның, пу Россия геройының адын ундубасха, паза ӧсчеткен тӧл, чииттер, тӧӧй поларға сағынзыннар паза ундубазыннар. Пістің ӱгретчілер пар, хада ӱгренген. Пістің физкультура ӱгретчізі Ольга Письменова, олар хада пір класста ӱгрентірлер. Ол кӧп ниме чоохтапча. Чоохтапча, ол уғаа амыр оолах полған, кізее полысхах паза ачых-чарых. Вот анаң андар чоохтаза, ол хаҷан даа чоохтапча, мындағ чарых чоохтапча. Аннаңар оларның ам даа чӱректерінде халған ол. Сын матырлар килер тӧллерге хаҷан даа кӧзідім полчадырлар. Сағамғы туста амыр, айас тигірліг чуртаслы ползын. Че чир-суубысты арачылирға кирек пол парза, сах андох алып матырлар пір тиң турыбызарлар. Андағ палалар пӱӱнгі кӱнге алза, палалар тартылчалар, чир-суубысха полыс пирерге сағынчалар. Аннаңар чыл сай ӱгренерге кӧӧктірчебіс палаларны. Тоосхан палалар анда-мында чир-суубыста служить пол парчалар. Ӧріністіг, посха даа ӧріністіг. Тӧреен кізілер андағ полчалар. Военный поларға, я. Вот военный поларға, аннаңар андағ кізілер пар пістің. Сағынчам, хатығ ниме пол парза, сағынчам, пістің андағ палалар полбас кізі Аның пилінҷе час чӧрерге или хайди-да тизерге андағ чирдең. Мин сағынчам, пӱӱнгі тусха андағ чох полар полды. Я, прайзы хайди-да махалығ кізілер. Піс чир-суубыс арачылағҷыларын, хайдағ даа тустағы сын матырларыбысты ундубин, сағыста ал чӧрерге кирекпіс. Анзы чонға мынаң мындар чуртирға, чииттерібіске посты улуғлирға полысча. Пістің ноға чииттер чилегі чох че, тамырлары чох че. А пу прай, ниме, хоостыра. Казы хаҷан кізі, ниме, чуртапча, пурнығларыбыста хада книгалар, кинделер азыпча. Хығырча, ниме же, ол пурнығ текстер, исче сарыннар, алыптығ нымахтар. Ал, ну, піди килзе же, алыптығ нымах салча, ам чииттер же аны оңар полбинчалар анзы. А ноға пістің ол, ниме, оңдай чіт парған полған. Ниме, улуғ кізілер оңарчалар, а піди образец полбаза чонның, чииттер кемні кӧрче, вот, ӱр ниместе, ниме, пістің ӧксі пеер кӧзіткен, тохтатханнар кізілер дее арбанда же, аны сурапчалар: кем сірерге супергерой? Ол чох, ну вот, ниме, Человек-паук, там, ниме, андағ Бэтмен, андағ ниме рода. Анаң, ниме, кӧзітчелер, ниме, ал кӱннер супергерой кӧрінче, ну, ниме, кем чалысхан же, лекеречен же, ниме, пістің совет, ну, совет туразындағы, ну, прай чоннар, орыстар, андағ, ниме, украинецтер, андағ, ниме, белорустар, буряттар, казахтар, грузиннар, пістің чон. Вот андағ праздник кӧзітчелер, кем хайди чалыс, кем ирткен полча анда же. А хаҷан палалар кӧрчелер, что я пістің чонда турыстығ кізі полған, піс ниме чӧрбес чон нимеспіс. А мин сағынчам тӧӧй поларға, вот, например, Алтын Арығ, я. Ал мин сағынчам тӧӧй поларға Албынҷыға. А сағынчам тӧӧй поларға анда, ниме, Айдолайға, я. Ал пістің, вот андағ ниме, а пістің, ну, пістің Россиядаң прай проблемазы пол парча. А палалар иҷелер, ниме, киректі пирерге, палаларына андағ ниме же. А, ниме же, омалар же пістің пулғаннарыбыстың. Хайда пістің турыстығ кізілер полған. А вот, ниме, 20 векте, 19 векте, 18 векте, 17, 16, андар парза, кемні піс пілчебіс, чарир, вот, ниме, азыра кӧрерге. А пістің хайдағ прай ниме пар материал. Тимде, хаҷанох, и пістің ниме, кӧп кізі хығырчалар, кемге кирек ол хығыр полча, ниме. А пістің хорматтар, пістің сағыстарыбыс че пол парча полза, ол пістің чонны узаратча. Таңдары, ниме, анаң соң 1 чыл пазынаң, 10 чыл пазынаң. И анда даа пістің чон, ну, полар. Хайди пістің пазылых алыптығ нымахтарда пістің чон тӧстелген чир пӱткен ысхар. Ну, идӧк, идӧк андар парып одырарға кирек, чуртирға. Хайди ниме, чуртаза, ӱзӱлбес тамыр ӱчӱн, хорбас чурт ӱчӱн. Вот, а пістің ниме, вот, пурунғыларыбыстың матыр омалары полысча. А піс онда, ниме, вот, тусчаңза, ниме, хорматха тастырча. Великая Отечественная, что никто не забыт, ничто не забыто же. Ол, ниме, кӱстіг, ол пістің идӧк ниме, чоохтанар. Но та пос оңдайынҷа. Хайдағ даа туста пос алыптары чир-суғ арачылағҷылары пар поладыр. Андағ пӧзік атха турысхан матырларыбысты адап чӧреелер. Чиит тӧл оларға тӧӧй поларға кӱстеніп, матыр чоныбысха поғдархап чӧрзін.